us to choose from. What's your favorite? I don't know, they're all so yummy. The ice cream comes in lots of sizes. Uncle Johnny's sundaes are good for me. And my favorite, ice pop. I like the rainbow colors. Hey, they got cordials too. And what are for Daddy? And they're so nice, they bring it to your door. Hey, Mom, let's go to Uncle Johnny's ice cream factory. You know, they open every day. Uncle Johnny's Ice Cream, available now from the factory shop at Vaitele or at your favorite store. Ile sua fortama malealo menengang pa ia ngang pa iai fio mai fa tumuloto au na matutu ai da fio lo alofa au ina mai lo nganga fa ola ina imato mo fa foina me uma ole la rolang le atua ina e o ina loto au na ile malama mai le ngang pa ia ya e alo fa mai a te mat o se mato mo se poto lava nganga male fie la so ni mai no Yesu ke vi solo manto wali amene wa fortama malealo maleangang pa ia fatalo fa foi tatu maftanga il ni foi to fiafi lo to mapu mai tiute ma fai va fatino ne yaso ya malo le nga ruwe malo foi le tawata fatalo fa tatu pa anga masani lo sila mai ya iso se vaenga ole atunu fa pe fo iso se vaenga ole lalolangi muri mutta ile au nanga le tv upumana alole onu sai ya malo fo il tawata ya te uto uma ole wa tatu yai ile le tau mafai so ula ya sauninga ole ya sasiri solalente nei sa tatu wo i sauning ta wa ale ason nei ole te tatu mata il mole ala na fanga fa tari ole paseka ole popito siri le na taua ile i sauninga uma le kale si katoliko ole pole siri lon taua le nga esele le tele o me tupu ai e mesela ole fa umi foi ya ai tawalunga ile toitu na ren taua le mele ole ala na fanga fa tari ole paseka pole fa ingoina le ngana petani ole istavicho o le pole stonai ia e fatinoi le pole fatonunga o le tusilea o le fasamoanga le tamakatina le oniso o fatomuanga o sauninga o le vai sasiri ela ia tusilea tusil fangfulu ia po le mai vai e sua maria ava ile alofa o le atua e au mai e fatonunga le e fava enga o le ala fanga fatatati la kako o ile so fala estona fa vaenga o le vaenga mua o le sauninga o le afi ma le moli o le paseka o le vaenga lona lua o le ala fanga ye fiong pa ia le atua
le tala i tala anga o ngā ruenga mamana na whaia e le atua molo na nuu talu mai le amatanga. O le vaenga lo na tolu, sa uninga o le baptisonga, ma le whapaianga o le suavai. Ia ngā i le vaenga lo na tolu na, ma le vaenga lo na wha, sa uninga o le Eukaristia, le patipati ai, ia le maliuma le toe tu o lo tātou wali o Yesu Keriso. Toa ngā kako goa ia e au ngafo, ia mo tāpenanga a tātou uma, e masifo ia o whaipese, ia o hostauranga, o ti akono, so stasi o lo whapena o na penatu mole. Mo sauninga te tele ia po le po tele lea o le astonai. O le tatalo na iai ina i le whapaianga o le afi. Sisili voi la iai i le whapaianga o le afi. O le anganu whatangata e peru. Ala fo ile le whakarikari se mea lasa tatalo iai. Whakaikainga o ia. O le ala whanga fo ile le aka fo ile le Lion King. Whakarikari uma mangu kai me whangau mai ei Simba. Ngā lengo ngofu i whafo. Kai mira o saua i roi whafo o si mai lungar le ka mai Simba. Ngā lawa i le fia o mangu uma. Whapenga le ata o le mele o le alala whanga whataritali i tangata e peru. A lalala e whakarikali se mea e alala i le afi. Kuku le afi o ngā uifo le ua alala whakamilomilo ai. E le moe seisi e ka kalu. O le kaimi ala e kari mai ai tālo sanga ia ma whaailoa mai le kari o la kou kakalo. Kaimi lona ngā ua makua whaari ai lo la tawa nganga whaafitai. O kei loa a ofo inga ngase seisi. Whape ngā fo. E ngofu ta talo tangata umai mori sela ma le afi. Whakarikari ai kaimi e au mai ai se tali whaari ali. Ua whaamalolo inga e lea tua le ngase o lea kangaka. Ma lea kangaka. So o lea kala o lea ala whanga i le afi. O lea ala whanga i le wha moe. O lea ala whanga i ei longa kaunga e ei longa tali. O lea lala kangaka ma le mauti noa e kari mai e se kari whaafia la la ko wala ala ai. Tunga o le kele au kaimi e kele nkako kia ia le afi lea. Kako kele maua i le winga ako o le afi. Wa o le kele au kaimi. Nganga o aku wakafu lo le afi. Ia ngang kako solo kua ua malala le afi whapa ia le afi kukun molisela. Ia whasau. Mangaia ia ai e fo isinga kaimi. Kako ke ala i le afi. Si kako mata i le kaua o le mele o le afi e mafua ai. O ngā whataua e le ka le sia i le pole o le ala whanga o le toe tu. Tō ke lea o kaimi o ke kango. Whai ele whai kaunga mua le ngai tu seo ke nese. E ka penga i le kukunga o le afi. O le mangai ia pea whai e ke wa aile le i kusinga o ke nese. I le whaunga e le akua o mea umam. Ta upu kasi ma le lua. Ngana e mangai le whai upunga ia malama o na malama ai lea. Ngala ia o ngafko akafoi leo le afi. Kako wala i kiki ia i le afi ngasi o kako toma natu. I le mangai ai. O le mele o le ala whaataritari. Ma le wha moe e kari mai le atua i le kako ala whanga. So le wingal ngā o le afi e lai o ngā. A mai lai e le tatalo ngā wairunga o le whapaianga ngā o le afi. Le tamae, ua mātou mautu whaanga i le malama o lou mamalu, ona o lou walo, le malama o le lalolangi. Ia e whaapa ia le nei afi fau, ma ia e whaamu mātou i le whaamoe fau. Whanongo le whainga upu ia. Ia e whaamama mātou ma i le whaamoe fau, ia e whaamama mātou loto i le nei, whaamanatunga o le paseka, ma ia e taitai atu, I mātou I le tali suanga o le malama e whaavavau. E lesi whai filosofia e whaamalama ngā mai e lea kua e control ai kākou pe ola i kangaka. Malama mua o le malama o maka. E ki kilo kua ia oe e le aka oe. E ki kilo kua o le kengilea ua fia moe mai kengilea.
e ki kilo akua o ia tiuli lea e langululi ki kilo akua o i o e langumoanga le ofu o kamalani malama o maka e mawhaienga e sila i le fofoanga ma mea uma ua whaia e le akua nga amaino la ia o le malama o maka i le malama o le mafaufau e mawhainga e ki kilo ai a mea o le mea malo o le mea lea a mea o le mea susu o le mea lea a mea o le mea wila le mea lea e au mai e o maka anga i le malama o lo mafaufau a o inga muka le malosi o lo mafaufau o nga kau ave lola ia le malama o le whakuakua ma nga malama lo kolunga e ke wha moe ai i mea e lewa aia pe e ke whakuakua ai i mea e lewa aia e le o i le malama o maka e le o i le malama o le mafaufau a o le malama lo nga whala whai mai ai o le malama o ke riso ka ko ke maua i le ola e whaavavau nenga wha ke pai e Yesu ia o nga soofo ia i lunga o le maunga o te poa li liwa o nga ofu whai mai a susulu papa le ai se ka ngaka ka ofu e mawhai o nga ia wha singa inga wha pena o le pola le o le ala whanga i le eseta o le malama le ngā le ka kaianga i ai ka kou malama o ke riso malama o koe ku ai amaka kular ka penganga i le afi maka ku ngā i le afi le ka penganga o le malama le o le tetu kalo la ngā whapaianga o le afi a umalonga whapa ia le afi ngā wailo le iai wa umailo ar ka kou mōli sela e mua la kusi makai kusi o le mōli sela iai longa koluse mōli o le paskate e uula ai kusi mua makai kusi o le ai le piko i lunga o le koluse ngai iai le mōli sela ma le o i le piko i lalo o le a lefa o meka a matanga ma le ngā kaanga ngā wailo le iai o isi piko ngai iai pakaika inga kasi lua kolu wha lima hongo fiku varu a lefa ma le o meka a makanga ma le ngā kaanga ngai kangolola i e kusi ei whai ngu mela o le kausanga ni ngei whapakaika inga lar kausanga ni ngei lua kasi mo wailola i o upu e valu ngai whai makusi kai kusi ngai lunga upu e valu o ke riso i le aso ana nafi ma le aso nei i a kusi resi kusi le amatanga ma le whaaiunga le alofa ma le omeka e a ia taimi uma le alefa ma le omeka ia oso a alofa o le alefa a e a ia taimi uma ma vaitau sanga uma e ia te ia le vi inga ma le mana i yaunga tupulanga uma o le memo muanga e whai le sela e kusi e le whaife au ia makai kusinga kusi e marikoruse kusi le ia o ngā mailo le iai kua avakulola i o pinge lima lunga winga so kawang ka penga lau sela o mori el paskate mangi au pinge lima au pinge ia avea mangu au ke liso kasi lunga male mamalu lua i lalo o ke riso lo kako wali kolu ile au kafa mala kako ke maluai fa ile si au kafa makako saunga le muai lima ile o ngako a me lima ioi kau ke oa ele kako karikongunga mar kako ka pikere nga e lima mangu a fo i o Yesu o lea malea man merenga keke i longa whaka alae e mafua inga lima pinge longa winga e tawana manatua ka penga lau moli sela ua kusi e whakoluse kusi e malelua o lua kasi amaku mau pinge lima inga ia kui lelei ai le i whapa i al sela ai le i kukua nga mailo le ia kuku lola ia maresela o upunga e whai ele whai au ia whaata ape le po uri o kako loto ia whaata ape le po uri o kako loko mo kako mawhau ele malama o ke riso ua toe tū ile mamanu waila ile sanginga amaka ka ka ko ile malama o ke riso wa ko ku ile mamanu ia nga pese lola ele ki a kongol me foi lea
O ke riso tatou malama lea. Lea kan. Ya. Ar kalinga wa ia runga. O ke riso tatou malama kau ki kali fakasi. Lea tua e whawhetai whakolulang. Kasi luma mele kukuai. Lua i whaikoa pe a whai o lel kukui whafo. Lua mai whaikoa. Kolu roi luma. E sawa le malama leo ke riso. Ma kuku mai se la tangata. E kuku mai whea. Kuku mai le se la lea. Ngor ko kele i o kangaka e ngongu fuala ko ma kuku ala ko se la. Ma ngai o ngai o lai lau se la i lau wafi ngai kuku e lau kipi. E le o le winga le ngai la inga sau le se la lea. Longa winga o moli se la uma tangata. E kakau nga kuku mai i le se la lea. Ia o mai la le se la i luma. Wa ola uma kako mori mai le malama o ke riso. So a fa pe foi la e o kama kalmisa kuku. Kaulanga kuku uma mai i le sela lea inga ia fa soa i le malama fa pe. So como fai e alu e kuri sela o paska ke kuku e lau mori i pole. Ia a ka ngu i lunga na mai le ia fa ku le mori le o le paska te. Ai fa iseso. A maka kua i le pole e kau le asa le Pentekoso e kua le mori le o le paskate ma fa iseso pe a fa ngale iseso yes i misa uma maka kua i le pole to tu e kau le aso Pentekoso ai sea a me le ngaka le Pentekoso aso Pentekoso. Io le fie fu le mang pa il Pentecoso. Ma sa. Ya? Io ko ku Yesu, le ko ku pole. Ya? Ko ke loa. E ko a uma ile sa o Pentecoso. Le vai tau sanga o le eseta. Lima se furua so le vai tau sanga o le eseta. E ko a uma ile vai tau sanga le Pentecoso le vai kausanga le seka longa winga o le whakaika inga e ko a uma e ko ave e se inga le morilia ku ale morilia se ia kaua le Pentecoso o misa uma la e wha ngai le iseso e ka kaua nga wha iseso le whaife au morilia le paskate kaunga ola i misa uma e le kaunga ngofo ave ese se longa wa uma le Pentecoso ia ko ave ese fo o inga fo ile Pentecoso e ko a umai le kaulanginga o le aleluia fo ile le kaulangi ti akono nau yo to male manuia aleluia aleluia le anga o le to tele fai mai ngaka ile o ke tava o le eseta le ai e kaua ile eseta akoa ile mai kausanga akoa o le toitu le langinga o le menga nau ia utou ma le manuia aleluia aleluia a kalima i foi la le au loku e kalima i le aleluia nga le atua e whawhetai aleluia aleluia vai e halua i ala le a makauria foi la o le aleluia o le pesi fia o le brace o le upu aleluia o le brace o le viinga longa winga e kakau o le pese fia e le se to e manga ye o le a uma loa le fa kum fa ise songa me yang e lola ia le mele o le viinga o le paskate ale usua el faife au e usu el tiakon e lua fo yunga onga vaenga vi inga umi ma le vi inga pupu o le vaenga manga ia o le vi inga le ia e vi ifi ia ia ka ngaka le e vi ifi ia le me o le anga sala akam le anga sala mangui ai akam anga le ai o le ai somako faola ai ai kongole me ngai ava pepo ila langi le vi inga le
o le kaimi le ala e ola ala usela e le kaimi ke ka alo ai sela o le kaimi ke toma na tuai i le kaua o le polea waka lepe le malama o ke viso le bong sa a le wa mai fa mo fo mo ka ko a umalole di inga o le paskate o nga amakalola i o le vaenga longa lua o le ala fanga i le upu o i kongua i le ala fanga i le upu e mafua mai e sa ninga le o le ala fanga fa kali o le eseta mafua mai i le ala fanga i le upu ai sea fiku fai kaunga o le fenga inga kuai lua fai kaunga o le fenga inga pou fenga inga fou le polea o le ngawo kango avaku kako fautasi nga le lima fai kaunga e fa o nga ngai e mafai nga e kango e kipi fa la kiki fai kaunga inga ia o fa kasi male nganga awonge i fonga le i lauwa ai le ekalesia male pokonga le la poko mai wa ka ko ni samoa fia ye pe a umi meu fa fianga meu pingo meu soso a umi ele ia ma se i va se a umi la me io loku i le polea no ai le ye pe mangiso o isi o so lai fafo e lo le loku ko ai kungala ula mai fafo le si au vaenga o kamaki ia al pa ma mimingi ang ila lo pengi meongi mimingi ang ipa ka vale fo ie o mumu ya umi esel manga ia menga lela e ala intong fai fa mala man sa nginga dia inga ia ka ko mo faia ka ko ke e ku ie ka ko tonu nga ile esel manga ia fikula fe nga inga ia folfolanga ole fe nga inga kuai e kofu al folanga malonga salamu malonga kakalo fa kai ka inga ol folfolanga longa lua nga ke nese lua kasi sfuru valu ole salamo nga ia ole salamo sfuru maleongo ai fai mai le fato nunga nga ia kongo re kusilea e mafai le au fai pese nga sui salamo nga ile pese fa ole pese fa nga luenga uma alle tu pomamana vi ile ali e mafai pe kasi alfa upo e usu martani a o fo i le si fai kaunga e mafai ko e punga mai e kongo ngal fai pulonga lua angelo pa ia enof a ole kaunga fai nga inga ia awange i iva le sauninga le awange i iva wa ala ku ngeila le pakai kai nga umang fai kau ku se ke nese il fai kaunga mua peset salamo ko ela ku foi fai kaunga longa lua ko pes foi lang salam e pese aku longkolu ai fa pe mai lo male ulo melanga nga mai ele option nga yai e ma fai nga sui pese ko ke lo les pese nga sui mai i fai i si fai taunga ol pese ngal satato no fomala ya ole alo pele ole ali i ko anga le lok a umala le folanga umal salamu ka ko ke tutu lai fa kasi mo le kakalo le nga fai taunga ku ilunga longa winga e makua e fiwa ku ngofo il polea ai ongo sai a fa ya ku a fa ku ngofo ya ku media ngai dal ole ka mo fainga le inga ia fa ka ua ia folanga taitas ol folanga mua ol kusio kenese longa salamo nga salamo selau mal fa angala ye le pese ngai fai mai kau e ma fain fa nga nga ruenga uma po se si pese kala fe ngai ia pe mo ka ko le au fai pese folanga longa lua ol kenese foi ol kenese mua ol foanga ol la lolangi ol kenese lua ol folanga longa ngua ol kenese lua ol fainga ol kaulanga apala amo ya isaako wa ia ole fai kaunga long ko ole esoto fai mai la le fautuanga ole esoto e ka kauanga fai kau awange droppinga kai ka inga fa pe ke ngofo drop e sei si fai kaunga inke u umi kele le loko wa ole mele nga kai fai mai e ma fai nga kai le kolu fai kaunga ole fenga in kuai ai au fo ingalo ole mafu anga le yo nga ka ule mele ole alala fanga ilu
whakalikali. O mea ia whaikaunga ia longa winga. Vanga ngā se mafuanga ua makuaka kaua, o ngā kipi lei lalo i le koru. Al mea ngai ai, e ka kaua ang kako kau mwhai inga ia, kako walala i le upu. Ia, mo kango ngei la kipi e se le lua, angai avakur kako fautasi le lima. Ai sea, ngo isi whaikau ngō Isaia, ko kiki aku sa malesi Isaia ngai ai, o le paruka, kisi aku sa maeskiet, ngā lai ngā ave e se le luan ngā, angai ai, a le whaikau ngā la leo e soto, whai mai e ka kaua ngā whai. No ngā winga whape drop e se isi au whaikaunga ai mangkuale e soko e wale ave se ai sea o le uke leo whaikaunga ia o le mafuanga leo o le mele o le paseka o le a o le o ese mai ngā wailo le ia ile o le salamo ngā ia inga o le e soto e sfulu lima a ngai whai mai inga po o le pese sata tau nono fo malaia le sa u whaia kua iangi o inga ke fsui ia wae a whape saulesi mea ai o le alaisa o so mai le si el fai saulesi el kalo o so mai le si el kamu ai a whape alaisa e umange pe ka kong ka mai chang chi pung fo i ngau song sang song pe chong o ka ko vai ai fe sui ia il fainga ea ku maua fa vai ai ka mo fai inga ia fe sui ia inga ia ngoto le folfolanga il tangata aunge i sau kanga kanga sawanga nga moea e manga ia saula umang fai kaule soto lea ia tum e koi fa ia ai usu mai pese o le faitonga e fa o le Isaia 5:10 ma le fa o le whaikaunga e 5, Isaia e 5:5. O le whaikaunga e ongo, o le paruka. O le whaikaunga e fiku, eskiet. Whaikaunga ngā mai whenga inga tuai ngai i le pōle o le whatataringa o le set. O le ala ua upea ua utua pingar kamaleo Isaia le e 5 ma le paruka. O kango drop e se wae. Kusaa ma le eskieru. Angko whai o. Wenga escape tanir wo se paruka escape tanir so kelinga au kusa faitonga nga e le ku uai le kalesia pe ako manga o fa nga umalfi me ole unga nga al pole manga o fa nga umalfi ya un sayala va pe o le jackpot mal green pot mal special ia meu o afo ingo isi mea pe ia fa ingo ka longa nga e ia isi me fa popo fo ia kong kusala ia pe kosolai umi ala ke on na pilua ia nga so pilua e koi fo so ole kau mo fai nga le kau mo fai ia o ka koua ile tape nanga o ka kou saunga ia skekele ia o ka koua e fa e au mai i fafor kaua ma faola inga ka ko sa ninga ia me nga ka wa me le ta pena le leia ka penga inga ia a uma lo le faikaunga le longa fitu ia onga kukurola io kikirola io modi sulvi te mila le wa kape uma ka ko sela al kai milea e koe ka umai ka ko longo fo i ele sa ka o fit pole stof ka ku lo vi o le vi ngai le ku i le o pito alunga ya lulo koe ka ko pepe se fia i le vi ngai i le pole o le tu ata telinga tu a uma lo le vi inga koe alala i lalo le ngu o le atua ko a saulola i o le faitonga le o le Roma e lema whainga droppinga e ka kauanga whaikau. Usio Roma. O le urua i folfolanga leo le whenga info. A uma le tusio Roma, ngai wa aile iai, ngai ai le option ngai ai inga, e ma whainga pese salamo, ai tali le aleluia, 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 aleluia. Ale ai, pesel te tu, ua toi tu, le whaala, fifianu,
e mafuanga drop ese isi le mele o le aleluia inga ia auange I whaalua fesasia ma le aleluia o le eseta ia le aleluia o le eseta nga le poa le kaunga usuai aleluia ba nga lai mafua inga drop ese ka ngakal salamo nga selau sfulu valu le tali o le aleluia ai usuai nga le Ua toe tu le fa aula so ngai le option nga mo le au fai pese ma le tapena nga ia le vaenga le o le aleluia le paskate le pe yo nga ufai aku ia e fa kolu nga usu ai si nga ilunga ai kali mai fo ilaka ko ke kali mai le mela e pese ko ka ngaka ele suia e o ko fak a fakia kwa Alleluia. Ia ko mau o mau anga wa va. Ai le pese ko o shortcut mai ko. Le ai si lunga. I ole anga le pawa le ole po e usu ele aleluia le nga ese le manga i ole aleluia le pawa le ole po. Se ka ku fakai ka inga le la upese ap Alleluia mai le mea si la fa pengale alunga o ka ko aleluia le ale manga ia pa wa le ole po e langi le kale si le pesele le aleluia le me ga fa ngo yo le aleluia o le paskat uma lo la le evangelia fa le la unga o le vaenga longa ko du le sa ninga o le baptisonga sa lo ngai e kapenga uma ka ko baptisonga ka ko farsa ngai vai lo le ia uma loya la kun fai fe au le me le ia tano vai ia nga vala au lola ia tangata ia la baptiso la to le o sa ngia mo sa kala metal baptisonga fa mole se I tula I mai ko ke lo ngai fai mai fa tu nunga ngai inga a fai ungi ka maiki e avane o la to matua matua tausi e au mai o la ko matua mamatua tausi luma le mele la fa le papkisonga lona winga e ka ua ia o le au fa kasio makua mamatua tausi sa winga le onga o le pokongu le makua fa ka ua ia le kalesia le sakala metale o le papkisonga no winga fa o le la papkeman lua kama matina ka ngalua au umai le asole le kula fongo meio matua tausi along foila tu la fono le meo le matua tausi se furu wongo ka usanga anga I ilunga a o se tangata ele o sai tia I tu la fono le ekalesia o se active Catholic ele fa pesa ule mamonga ka usila ukam mai se ko malama mai men afa pe fo ele fia ka uselo anti ele I polo anti le fa poli ule anti oe ele ma fainga saule anti oe ka usile kam kikile ko malama solo nga winga eke kangwe va ai ele so se tangata e ko kofi mai le mele o le matua tausi a o se tangata o la ke iloa e mafai nga fe soangi I lau ngā ruenga wha amatua I
Kaka inga o lau kama i le whaalea nganga. Ko kei loa i le sa wele aka whunga leo le Godfather. Aka wha mafia hoi leo le Godfather. Sau mai i ka ko makua kausi o le godparents. O e yeino ngā legal rights. E mawhai eingo ngā kausia lau kama pe a whai ua le aingi māku o le kamkiki. O le kangakala kaung kausia le godparents. A whai ua umangenga ua le aingi māku o le kamkiki rea. O lau maka whai oi wha godparents. Lo walu lai kausia le kamkiki rea. A e kikiro aku le kamkiki rea ua sele loku lai loku ai. O lau maka whai oi wha ki ngā kausi, maka mā kausi. Lo wa, anu a me wa ave le kamai le ngā loku. Ele amai kamai i le ekalesia. E le kai muka lau ngā ruenga e kaua i le oki. Me leo le, So e ke ma ai e vaenga la e mawhainga lua o makua kausi. E mawhainga kasi whakai ka inga. A whapea o le kama. E mawhainga o le kama. E mawhaifoi ngā kama makinga. A whapea o le kenge. E mawhainga o le kinga. Ai e mawhaifoi o ngā kama koe kinga. E le mawhainga whaapea, kama, koe kama. Ia, la whauru whale mai, le mea ngā o le kei rights ko kongo kākou, le ai e le kalia e le kālesia. Me ngā e lei o ngā, kama, peti nā, ia por kama mari ki ngā. Le ngā e isi pap ki songa ngā au mai, was fun man fiku ngei kausanga o ngā lue whapake. E ila le si, a inga o mai whingau, o lo ma kua ko alua, e manga o umai e ki ngā kausi umai le kinkike ko kasi. O wheatu, o nai se. Alai ai whingau mai ya, me anga le ma ke whia. Whia me le sa wai le se kausi ya. Anfa pe ko o lua, a le kasi kam kiki, le kinkiki. Ya, alura le se kausi kinkiki, a sau le se kausi ya. Ea. Si wha mala o le mele, longa winga, e ka kau i mātua, ngā makua tō mā natu le lei, po o hai le kamkiki, po o hai le makua kausia, kaung kausia. Awar koe ngā mele ko ala kul farsa, ai kolo mai i rika yala mai, e pē sau e kausi sia o kama. Wha wale valea i o ngā mea. A wha whera pē ula ku kausi lau kama, a lau kama le ingu samia, ula ku wha susu sami. Po wa ai e mele, ma fau le lei foi po ai sei ngo pap te mai kaung pap ke mai lo walo a fa penga fa ngau le aso le e ia le sangato po le sangata o le aso ma le aso ale ai nga ai se ka ngaka pa ia fo ile le fai masuru fanga o lo ainga po fai masuru fanga o makua fai nga ai lo le mele o le amayor kam kiki oka pe se di kangia le ngoa ma sa ai le langi ko uru lau fa i pupu uru ai umangenga e fia se furu ingoa ai le ai ma se ingoa o se au pa ia o ia kong ko se ke le ko wa ai mai mele se so mangia e su se ingoa o le au pa ia fa ingoa ai lau kama ka ngoi fa ingoa le yo la kulisi ma kulpa ki songa ile si pingi o le e fai aku le o fuai o le pepe manonga suki fai langa suki ngana fai aku oile ingoa fai mai pulea oi pakele ioi fai mai pulea io fai aku roa io hakimo o ke papa kiso ya o sua fortama malealo maleanga pa ia mai fai mai pakele o kengi ia ngang ko fedi wa ia le mea maria io hakimo o te baptiso ya te nga kongi ia i luma o le maria se kau fa diu kenge ile mea e mafua mai o le fata mala o le makua o le wa mai a lo ke kikilo ko o fuai o le suki le mea le fai mai a le kenge ia ala a suki mai a yo akimo e uma fai mai o le kenge pa kere fa maria yo akimo o le pola le o le baptisonga e ka ua i o le kapenga le lei o ila tau o le a papatisoina i vaenga ese e o a ile meo le ingoa ngai e mawhai inga ko malama le lei i lo kako ingoa papkem o ilo ingoa papkem Walter Corinet Walter o inga kaka Walter se angelu po se aipia
por kanga ka ngale lai moe o isa ka kakala po avo ile yo ka ua lo ngo paptema inga ia lenga lo wingoa lenga ke lo wingoa lenga e koe faonga ile kofi ni masio a fa pela ele kupu ngai tupu fa fol mele o le ngor kam tikilea Trinidad tua fe male ongo ngo mal mali o katinale walu lo Trinidad a mai lor kam kiki fa ngo ya rat o rat ioi ngai ngo ma ko ngu o I vai le ngo ia la ngo pa ia nga mo ile ava fo ngo le isumu male iole ngai ma fu ile mala le ni nivo mo punia la va alale o fa fo na wa mai kam kiki o rat ya rat o baptisi a church of tama mone pa ia o ngo ma singa rat ma kwa pupu o ma me la ko ai ngai fa nga rat pupu alunga pupu e afu pupu ang solo pupu uma e ka ngani e kam kiki pe se rat le la wo sa ngele le fa finge ko ya mai lang kam fa mai o le han me la fa se o kam a pele ko sui ile ngo fa ku ya o ya nga ko fa ngo ile rat ko ke lo e ile malo si anga o le ngo I lungo tangata a fa pela o se ngo fa te volo wa avea fo inga ma fai to ai ma fai nga uru mai ele ke volo I kongo kangaka nga e se tau o me leo le ngo tangata pa ia ai se a o kangaka pa ia le la ku ru ma o le ku fai mai mang kuange pa ken muri o lo ngo la fa ele lo ngo pa ke ma la fa ele le tua na te fa malolo la ku ala ka mo la fa ele o le angelo silim fai mai vai la ka mo muri au dai oi vai la fa ele la le oi le va o ngi so yes kenye ku wa pe fa pe a u ko ele ka ele la fa ele le ala le so mai ai ioi la ka kalo mai lau tangata le mo e so kaua a fa pe la o Jacinta ia la ka kalo mai Jacinta mo e po Johan Viane la talo mai Johan Viane mo e oi matile oi le ngo matile oi lo ngo papkem ia vai le kapela o makile fa ngala o fa skinga ngai manga ia wai ke fiu ai makile ai ma se si o ka kalo mai mo ne ki o pa auri pe se makile ka o yo me le o ka ko so ka ko ngo paptema ia fa penale ngo fa so mai o sa nginga la le o paptisong ko ke lo le aso le ese le manga yo le fingor sa nginga le paptisong a o manga mala au ila to we o mai e pesel litania pe a fa ka ko paptisong lo ngwinga e usule litania salango e yer ka ko litania u mianga le e usu kai meu o fa au ngo fa fea fa au ngo ti akon ka ke pesea fo le pole vai le ka ua ke le o ko ye pap ke mai le pole e pese fa piko ele ka le sia le litania ka ke vala au ile au pa ia ya e fe so ngi mai ia I ka ko ka ingo Mauria pa ia tinau le atua Mikaele pa ia Ionel Baptiso pa ia Josefo pa ia Petero ma Paulo pa ia Antelea pa ia Ioane pa ia Maria Maddalena pa ia Stefano pa ia Ignacio pa ia Lolesio pa ia Perpetua pa ia Lisitita pa ia Akenese pa ia Cornelio pa ia Augustino pa ia Anastasio pa ia Basilio pa ia ya am fain ku ye masko ingo sing kamu ya singi kamu pa ia wale la kamu ka ya sko inga ya mapo ko ini he toi fo mai anga fa ya ile opsko ke lo la manga ya le option la fa mai e ma fa inga ko foi fa o popo ya nisi sangato ma sangata fa kai ka inga litania le ngaele o ya isu ye pope Paulo Ioane Paulo le lua ele o iai Paulo Leongo ele o iai isi sangato ma sangata fou ia ko a umakunga ma fa e tia ile sau fa inga le au sangato so kamalanga e ko ke fa popoa iai inga ia ava pere fo e misir fu fanga o lau e kalesia
foi ngai ku ia fa kai kai ngau le loto o wai foi ka ku sufa di ai ngai o so vale o le lo o me le fisi de ko ia telesia pa ia Yesu tama mea vai fainga fa popo fo ia pe fa pe le misi et lo le ia fo telesia pa ia Yesu tama mea talo sia I matou vai so e ma fainga ko e ia ai ole manga ia e pese la le litania pe a faile baptisonga se vanga nga ole ai se baptisonga ma le pese le litania ale ngala ole faika ko baptisonga ile polia e tatau ang pese ka ko litania a pese foi la litania ke vai fa ko ngunga nga ia tatu to tuli uma abe na e tau tatu to tuli uma pe a pese le litania a uma longa nga ia nga fa pa ia lo le yo le vai sa o kango ku wa ku ngal fa petania fa penga ye la ku spa ia se wangel tu se tito e tolu se fon me tu e tito sei cho fei le mone e peiru ye kopo no nga wingon ku spa ia kamkau ku spa ia kamkau aku spa ia kamkau le fenga nga fo maua tito e tolu lima e o fitu po feme wa ka ai kiko ama ua ka ko fola fatasi ia ona faaola mai ai lea o ia I tatou e le ona o ngā ruenga o ile ame o tonu sa tātou whaia a e tusa malona lama alofa I le whaata ele ina I le toe fuata ina ma le whaafowina ele anganga pa ia wana whaamalingi tele mai I lunga ia I tātou ona o Yesu ke viso lo tātou whaola ina ia tau ame o tonuina I tātou I lona lama alofa tūnoa ia whai I tātou masuli e tusa ma le wha moe o le upunga e whakaua inga o le whaata ele ina I le toe fuata ina le upunga ngai whakaua inga a kako ua su e su ele meo le ute o le mele o le vaisa o le lua le tupu nga kako ua le ikike ia kongu si kako matamata why we do this in tradition pe mafua I se aon kako whaia le ngeia ngangu o le vaisa o le vai holy water lua le tupu e lua o le kuspa ia anga vale la su el fenga inkuai o le fai po sfulu iwa le sfulu ma le lima ia fai mai le tangata o le ai ia Elisaia fa auta mai ele leile mea e tuaile a ai nei pei ona e silafia le aliie a ona leanga o le vai e lafu a foi le fanua o le kala lea kwa umanga ave ulai fo ia kwa ave ina e ia Elia ele asiosio ile ngofua fatava le vale ai muri ia Elisaia fiu Elia e kaukipi Elisaia la fa ia kulo Elia o le ase mea ke manga au te faia mo e fa mai Elisaia fa alua mai lo wanga ya halu lole yo Elia I lunga ai kongi ange I lalolonga o futala loa le lawa le loa aku Elia wa ave ola inga I le langi ai o koe fo inga mai la Elisaia koe kae Elisaia le vai o Yoritana ile o fukala loa lea mai lua inga le vai o Yoritana saulo la yo Elisaia o mai Yeriko fai mai fa maunga o le ngu piko sili leanga mau lalo o le lalolangi ngei fai si mau lalo ke ngala sa wifi mai mangai alma kongu ai le anga le vai ika ko fai ko pela pole almen fai sai fai po luas fulu ya ana fai atu ai le o ia au mai ia te au se tano fou matu iai
se masima o kasile me al fa pa yanga o le vai le polea e yai ma le masima e kau nga kongi le vai le fa pa yanga o le vai le polea e yai ma le me o le masima e tau tongi i le vai so ka penga ia tanto uma o e lo ka penga inga le sua vai na alua tu le o ia i le puna o le vai ua lafo ia i le masima ma fai atu o lo fa pe ona fetala i mai o le alii ua ou fa amangaloina le nei vai e leto e tupu mai ai le oti po o le lafua ona mangalo ai le o le vai o lava i le aso nei e tusa ma le upu a Elisaia na ia fai atu ai ko ke lola o le akal ngā o le vai ngai runga o le punga ngā o le vai i Eriko ngā lai fa ingoina o le puna vai o Elisaia pe lai ke fai kau i le merea o le vai la fuasa i le oki ai kongi e Elisaia le masima a vea lo ma vai mangalo ma vai le lei a vai lau ke ingu ma i le vainga a ea fa pe au ko pe lor kam kikirea yoi o le mangai i o le tala anga o le vai le Elisaia vai la o mai al ke mingi la punga le vai le a wa vea o se vai piko sili a punga mangalo i le ku a ko i Eriko so ingala le tatai mai ai mafau o kako e mafua in kako au mai le meo le masima e fa pa ia il vai sai le pole o le tu pole o le ala fanga ile seta ya on fa penga lola ia on kako o le mali ia o le ko kele ia o kanga kaloku ese o mai le pole a ver kako vai ko keilo fai mai le fa ko ngol mele o le exorcist o fai fe au fa piko fo ie o ye le mea lo for kulinga e senga o anganga leanga e korua mea e fefe le mua vai sa longa lua koluse long koru skola al fai fe au fefe le itu so alua ku lau vai sa ele ila lau vai sa ia pomu angi se koluse alua le sa koluse ula pele se koluse lau ka vale ngale oso fa pe ulima ko vai aka fo io Dracula no aka iku fo Dracula no Dracula ngal kong ia kor koluse vai angela lo Dracula en manga io le mai ngol mele fa mai kolua me fe ke volo olea mai sa koluse skola al fe sau lor kan ka ya u kong pau me la skola se de de u yang ku le mo maka le ana fe a mai puisu ton menga le ngai vai fa nga ke le o taula sea le sua vai sa fe mai e ave fa lang o le fanua e ave fa lang o le fanua lu fa pa ia fale fa pa ia o menga kam ka ku faia me ka ku vai sai lu ngol moenga ia fa pa ia me la fa lu moenga lu le fale ai o nge ye si ko so ai la foi a kilo aku au le anga ke lo ko lu i maka lo ko lua nga mai de pa ko shine mai de mea fa fo wina lo tau le pe yo le ai to perka ua yo ka ko wanga nu le o le vai sa ai le ke le lo pesa ko fa fonga ngai le tai au sauninga o tila i le whamanga kunga o whailonga o le papatisonga e pake le Mikaeli. A mata mai le mea ngai whai mai ei. Ngā ka kangu whaakasi ei i tātou ma ke wiso i le papatisonga. Inga ia ma whain tātou toi tutu whaakasia e mai ia i le ola fau. Ta tanu whaatasi i tātou ma ke wiso i le papatisonga. Inga ia tātou toi tutu whaatasia e mai ia i le ola fau. Selan manga ia o le mele so o le aka a koa o sakalameta o le papatisonga ka kou ke oki whaakasi ma ke wiso i le papatisonga inga ia mawhain ka kou toi tutu whaatasia e maia i le ola fau a umaloa ia on ka kou me i lola ia i sauninga o le Eukaristia ia o ka kou walua i longa misa masani e pe o nga masangi ai tau ai le komunio
ia whapenga i whamai aile ia saungi ngō le pōlea e ei se whawhesiri kako taupo le whiwhinei whamole molea o le whamanatu ngai alu aku sau au mai sau sela a olo ele kaimi ua wo lai mo li wa usule vi inga kapela usela e koe kuku lau sela pe a o il taimi o le whaafonga il baptisonga e uma longa whaapa ia le suava i le baptisonga uma nga papakiso i la tau o le a papakiso a suloa mana suava i ai whaafouka ko papakisonga alu aku i kua le mea lulu aku i kako mua uru ma mua patu o le isi o le kele i o mea e le anga ia o kuka mai ki mea i o mori se le kongo le farisa mangenge fo i le anga o makako ngofo a le anga o matae san o le kako farisa e se le maanga i o kako tae se le i ila so o le faukuanga fai le se mea kali e le nga o lau sela i fo sina pepa fo i lele po sina i puunga fo i lele kali lele i le nga o lau sela le anga e umane wa fa i nai kako mea tō tino le fa pe foi kako matua se silsilange i se la tamaiti umange u fa le anga ina atoa i kako farisa e sale mele o le kuku a o le lavau fa singa i lunga o le ngofoa nga fa ku i lea e fa ku ro lau sela i lunga le ngofoa u la ku ro fa pa u e so hu lau sela ok vai hu lau sela a le lavau e ole fa le anga i kako o kako farisa o le maunga o le atua o le afio anga o le atua ka ulang fa etete ai pe fa ngami e le pole ai le mfainga ku ua le nga tawang fa nga ele kalesia e ka foi fa nga mal fa alo mal fa etete yu mangi fo u fa le nga ina tatu meto tino ile pa yang ole man so via Fafkai ko ke lo le baptisonga manga ye o le mele wa mai tovia o le baptisonga ele nga kai fa mamai le ila o le anga sala ku fa solo matato ai fai mai em fai fo yo nga fa mamai tato wang sala ave ese ka ku wang sala ai ke u sau yesu ele anga sala yesu ai sau yesu ko fu le baptisonga a Yohane se ano ko fo yesu il baptison le ka o mai il sidi le o le memo mua fai mai yo ange o ke le baptiso o ai fai mai yesu le ai e ka kau ona fa tau mu me atonu uma longa winga o le afio ai o yesu il baptisonga yo ange mua wona tata ile ala fua mo ka ko uma ka ko ke ui fea ile vai o le baptisonga ka ko ke ko fu ile vai le longa lua o le fa maungi o le confirmation o confirma ye yesu le nga ruenga Ioane fa kaua yesu sa kala meta o le baptisonga o confirma yesu le nga ruenga Ioane nga vaile ye le nga ka confirma yesu nga ruenga Ioane ai confirma ka mama le alo male ka mama le nga pa ia inga ua papatiso ina yesu fai mai ya ioe a fio ifo le anga pa ia fa pepe yo nga lunga pe se ise lupe ai fe kala mai le tama o lo watali I pele le nga o te fia ia te ia yo ko fa longo ia ke ko ke lon mele kanga kai mi uma e papatiso ai so se tangata e makala ai le langi ma fe kala mai tama upu ia o lo wakali I pele le o lo wafa finge pele le ese manga yo le mele longa winga o ko fo ia la saunge papkiso I le polea ke va ai e sau wale si ufofonga le o lo wakali I pele le o lo wafa finge pele le o te fia ia te
so ele ipap ki sola Yesu e ave se ila o le sala ai mua o longa fa maungi o nga ruenga pap ki so yoange longa lua o le tata inga o le ala fua mo kako uma o e sala inga ia kako to tofu le pap ki songa kako ki tuange ai ile ola fo o kali si o kamaiki foi ele ai mangi anga sala kamaiki ala fai mai le ekalesia e ka kauanga a o kor ka mai kai ka kaua o kai me e whanau mai ai awange isidia i le lua vai aso wa kaung pap kema no winga arrange pap ki songa ala e carry lau small boy ye po lau small girl boy leanga ya o kaua ia kako wa kako o le anga sala tu fa solo ele o se anga sala nga kako faia anga sala nga faia o kako ua i matua ai leanga o le wa kako fanga ngau mai i kokongo o le lalolangi ua ngamu i le ila o le anga sala ku fa solo le ala wa kako wa afia ai pe on mo le poku foi le kafo se afi ava pe kafo ya ule afi so se ka ngaka e mauru kongo le poku le ku sa pe ngake le kafo le afi ai ko fu mai fa fo wa ngamu suwa pe nga umale aka le lalolangi le kako ye o nga ua pa ule lalolangi le anga sala ku fa solo wa afia ai tangata umai le ila o le anga sala ku fa solo vanga ngai Maria ma Yesu lela e ma foi nga papkema le mo kam kiki papkema ai ko ke loa e papkema kam kiki le ile fa tu o makua mama tu tosi o lo fa ko papkema kam kiki le ya ele lo kam kiki se me le ver e ke fa ko ile ko kama pa wanga me kam kiki o le fa ku le kama male tina male makua kausi o le fa ku nga le la pap ke mam pap ki so kam kiki ai mangai ya fa pela e mawar ko nga mele ka ar kama la ya ru ka wa sa ngar ki nga pap ke malongu nge le fa ta wa le kama le fa nga o lo nga ka ri ko ngole ka le sia man ku fo le pap ti so ngole fa u fa le ka ko tonu ole ekalesia ai ko ke lo fai mai Yesu inga o ko ku o mai inga o papa tiso aku le sua forta mama le alo male ngang pa ia longa winga le fai mai Yesu o mai inga o fa u fale mai ka ngaka i ko kongu ole ekalesia ole ngaru wenga nga so se so e fai o mama so ma fa u fale mai tangata i ko kongu ole ekalesia e ala ile sakala meta ole papa tisonga vai manga ye pap ki songa su e sau pepa fa yelo pepa fanga le ai war ke le vai ngale ye si fa fige en mele ye nga kai ole fanga ule varuom ko asau su e kulong pepa ke mai e fa yelo pepa fanga au fesidi ko ai wa lokua o lok mamong Fokki lola ya wala la ni ya le su el fa ma mo nga vi su pe pap ke ma ve iri ma mo se pe por ka ko di ko ya o ya ko ya wala ya ko di mai fo ile siaso ya o se mal fa nga la ngali ya ko di ya o malan ngai su fu nga o di mai ya fe ko aya maleli ele o fa ka wa tanga talonga long pap tisong nga umang pap kiso ay vaolo Alena ko sa ngi sulu mai le kalesia va kulpe papa ki so fa yelonga longa pepa fanga oko sorry ya seme to ka wo yo le ka ko el fsiri le sa mai nei ngai se fsiri a fa kumu le pepa ole nga le patino ya mako ai me se fo yo o ila to so soangi mati akono me le fsiri mai ai a fa kumu le pepa ale el pepa pap kema e kakau nga fa kumu fa mau nga sao fa kai ka inga a fa pe ole a finge o kolai le o fa ngau le la pap kema ia nga makulola ia kaulanga ile mea la kusi ele kama awange kusi ile ngo kolai o vai mel media ngor kele o kaimi e avakulo wole se kama o si media ia olang po walu de kawo ai ngofore ka ngaka fa kumu pepa ma fa kumu ai ko lai i
o ngai a o le la fai u ya ko lai ai ka ngola ku kinga o le afinge ko lai kama o ko lai longa winga o ko ya ko lai I longa fing le mo ai pepele ke le yo ke se swapenga ke le ia le ai la fa kumu pe le afinge o ko lai ai a o le mele ye kama a fa pe o le mau kingor kama e kusi ile en mo le lo a ko mo wa muri mai ye so kama fo ia nga mai lo la ia mo mongo ia I le vale fa pe nga fo ile totele le au mai ka mai ke kausi ele au matutua a kai ngole peper king kiki le ale manga o mai fa ye o nga makua kusi pele ngo si me o ngal pepe o le soli tu la fono le mele o le seseu fa mau o le soli ku la fono akai ka inga au mai ngai la le pepe le kausi I makua ava ku lo le pepe pap te ma le ku se ku inga fa nga u le masinga le ngenge e ave kai fa ye lo na pepe fa na ale wa ru ku ai makua o le kengi le kausi ai ki kilo ngenga o ngos fulmong ku pu kausanga lo makua ale nga fa nga u va ya so le ngenge ko va ye ke le o so ku la fono de nga ye awala ma fa ye nga li liu mai tam titi le e kausi o rua ai au ngi fa nga le pap tisonga e uia kuai o le soli tu la fon ngo e uma ko o mai la ia ko fa ye fi nga ngai il mele o ila ku inga ia wale ka ke sau ngi o le ka ke fo mai ingi ia asa wala ka vai mai o kamale o long kingale o long kamale a ko kai lo muri le ai o longa anti malona anko le ne wa manga o fai kam kiki le kusi pele ngo sikinga kusape o langa bracket solo mai kusi pe o le mea mi ko ngule nga ngai lor kam fai kusi kanga kale manga kusi kam kiki ia nga umange le so di tula fono le mele mo le sila fia manga ele fesidi de wa mai e niko e fai mafa popula maka ia tanto wa ingi ka ko solir kula fongo e ala mai le fa ko mungo me io pepole o le baptisonga me foi nga e sau foi lai fa e fa kumula pepa ave le lei fa mau nga sao fa mau ava pe o le ngoa matai lai pi koi luma ai ave male ngoa lai le kus folau po le pepa fanga o le kama po le kinga ai se e ke fiwa ko sa ko e kausuile ngor kam kikile pe o inga mau fa mau nga le loko le ai ke alu lai fa le lo ia au mai se kusi e koe fa sa o a o le fai ngofia ia sa ka kauanga e au mai fa mau nga sao i le kai minga fa tu mo le pepa o le pap tisonga o kam kiki ma le ai leo se me koe vevesi ai muli o le keisi nga le si unga le i karua ingai a kua i koruwa yaso e se ale ingoa ma fa ai poipo e se le ingoa e se ange fa mai o ai mai le mafai nga e sauloa fa makala nguku mai e ngo kangole ia kalo fai ia le la fa sa wa ku I le ai kaua nga mai se legal documents e fa sa ai o le legal documents o se kusi mai le lo ia po ngi fa mau nga fo ia lo ia ko vai ke leo le afia nga afia so ta wo i o le mele o pap kisonga la nga le uta tu tal no ai le la ka fo inka ko matai tuina ke mi fa ku moi ka ko pepa kumu fa mau ngole pepe le fa kumu le ngari e ngale pepe a fa pe nga o manga fa lu ti ole e kause o rol pepe ma fa aru ya o ro wa ile lo ye fa kumu o ka mau mai mele o ngol tele yo ka ko ma ko katoliko e pe ye mau mai il pap kisonga e so ai fa mele ko ngule al menga ngor sol tula fono le sa u kam fa ngi lo nga winga fa wo fa lu ti ole le la lu atop tingal pepe le ia malie o rua o mai fa kumu pap kisonga fa kumu pele u ngali e o ngal pepe a uma ngava kule o pepe pap kema e ave o le loia e li liu mai e pepe ia o rua o le ala tonu u sa pe ko kongi kupe ala e mangingo ile sira fanga mai lunga o le se me e ka ke uia ia la pupu fa pe ala fa pe mai ko inga so ese la mau ole me foi le o ke le nga su e mai ele ofisa fa mau vai ele kai mi nga lo wa ole tonu ina ele ofisa fa mau me yo pe papa kema
mafua mai le kele o keise se faapea ale la ua koe tatala mai ngei ala ua talosaga mai i faife au ma lakou faakumua pepa taumafaiga ia suʻesuʻe lelei faakumu lelei ia faamaumauga saʻu o geʻi soletulafono seisi faakumuga o pepai ia o le kakou mataupu lagao ke manatu ia o le gao ua soo le vaia sasili ua o le asa o le toetū o le misa masagi ia o le agaga le kaugafai akuai legei faamoemoe ia inga ia kakou oo aku i sauniga ese ia o le po o le astonaʻi ala ua kakou fesilisili ma kakou muiloa le kāua o lea vaega ma lea vaega ia inga ia faaosofia ai pea i kakou auā le kakou saʻiliga faalumaga i le akua i le gata i laga upu ae faapea foʻi i sauniga ma kaulaga paia o lenei vai asapaia o au afioga o le sului o vaema lema lama lama yo ala thy word is a lamp to my feet, the light unto my faafetaitele le atua i lou liu tino tagata e maise o le taulaga tutasi ua e osiosi ua faataape ai e le malamalama o lou toetū le pogisā o le agasala faafetai i lau ekalesia o faapena ona faaauauina pea le tala o le faaolataga ina ia gotoifo i o matou loto magaga ma mafai ai pea ona matou vii ma faafetai i lauafio i mea uma soasoni mai o matou iai i lenei savaliga o le vaia sasili au mai lou agaga e faauu ma faapaia i matou ina ia ulu i o matou loto le feʻau momoli e lauafio e ala mai ia upuapuaga lou maliu ma lou toe tumanu malo pei ona patipatia e le ekalesia e ala mai ia na taulaga paia o le misa ma na sauniga o lenei vai aso paia faamanuia i lou nuu faamanuia i lou atunuu faamanuia i le lalolagi kevisiano e so se tafa matou maua faatasi uma faamanuiaga o le toetū o le tatalo ma le olega e ala iā te oe ke visolo o matou alii ia faatasi le alii ma outou o mailagi faamuniaga a le atua mamana le tamā ma le alo ma le agaga paia amene.